Sanggar Seni Suara Mustika Desa Banyuning, Kecamatan Buleleng, Duta Kabupaten Buleleng, akan mempersembahkan tari dolanan Mecolek-colekan Adeng. Mecolek-colekan Adeng merupakan tradisi yang ada di Desa Banyuning yang dilaksanakan pada saat piodalan di Pura Pemayun Banyuning. Seiring berjalannya waktu, kemudian tradisi ini berkembang menjadi sebuah permainan anak-anak. Mecolek-colekan adeng dijadikan sebuah hukuman bagi anak-anak yang kalah dalam memainkan satu permainan seperti mececimpedan dan meatma-atman. Penata dialog dan vokal, Wah Rare Kual. Penata gerak, Gede Adi Setiawan, Komang Dewi Maharani, Luh Sudi Wardani. Penata karawitan, Made Wira Okta Atmadi. Hadirin penonton yang berbahagia, inilah persembahan pamungkas tari dolanan Mecolek-colekan Adeng oleh Sanggar Seni Suara Mustika Desa Banyuning, Kecamatan Buleleng, Duta Kabupaten Buleleng. Selamat menyaksikan. Cicing kéto. Awaké wasit bareng maploliatan, jeg bareng awaké colékin adeng. Telah awaké neken adeng. Ih, kadén nyai déwék. Tingalin lagi bajun awaké. Telah misi adeng. Mara dadi priang ngajak mémén akibi. Mara makan awaké PPKB. Masa kéné payasan awaké? Tingalin. Nah, tuh, Bio. Ih, colékin adeng, Asna. Ih, ben cicing ini. Orang tadi jabelin awaké. Orang jabelin nyai né. Awaké sing takut. Cai, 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 lakar orang uli Buleleng. Sia baak bé céléng. Tusing kaleng. Cicing tendas céléng. Adi tékor teka-teka nagih sia. Liang bané. Om Swastiastu semeton. Mang sia baak. Né, nawang. Yén dot nawang, lali ka Buleleng. Yolas. Yén harus coba bedik-bedikin, nyari liu-liu sara awaké yang gedéné. Bahaya yén maketagihan. Sekat awaké harus coba, asal menék timbangan, sing juari nolih jauh timbangané. Mara abesik jebang baisé, jeg muat. Muat. Yén to dadua jekang, bisa makeblak timbangané. Mai lantas awaké ka Up Center, kananga ngalih nasi sing maan. Dagangané ada apa? Sosis, kentang, OS, tempura, daran kada gelem dén. Apa né? Coba awaké. Bléndér, bléndér. Nah, nah, lo, dini bejang limané, sing baat kok. Bléndér, tingalin lagi muani cangé, telah misi ada. Mi sajano, nyén. Tuh, cuma beler tuh. Beli Gedé, Beli Gedé. Ngayang kan lalu kok di Up Center. Dingané pakai telat lagi ada kek cicing itu. Méh, nyai dong sing kéngkén kok mula badeng. Né pedalem skincare-an. Cén, Mak. Cén. Cén. Kalian masih baru. Bah, cai wak cené dah nyolék-nyolékin adeng. Adi ada nawaké nyolékin adeng. Né aké nyolékin, piye bené? Cai juk wak cené dah nyolék-nyolékin adeng. Adi juk nyampa-nyampa. Bli Dé, ampura, Bli Dé, dicagurin adén cangé, Bli Dé, anak sing nawang apa ya, Bli Dé? Cai yo, sangkala da ngalih anak di sisi, di tengah purané gén, cai ngalih anak. Ah, Bli Dé, ampura, Bli Dé, dicagurin adén cangé, Bli Dé, anak itu cené, Bli Dé, ampura. Cai yo, awas ciket di jumah nah. Marahin ci ajak mémé. Ah, Bli Dé. Ampura, Bli Dé. Dicagurin adén cangé, Bli Dé. Anak lucu dé ya, Bli Dé. Ampura, Bli Dé. Tang. Cai yo. Milu ké kita pelih. Dong ngoyong gén cai gitu. Jani awaké paké pelih. Dong cai aké pelih. Gerobak banget, Bli Dé. Adi cenik, Tio. Tang nyai kadén nak Bli Dé nawang. Eh, yén sing ulian adén nyainé nyolékin awaké adeng, sing kéné tepa unduké nawang. Eh, nyai nawang sing tradisiné di Banyuning. Di pura, anak ada adané macolék-colékan adeng. Nyén undén nyai macelep ka tengah purané. Nyai wak cené. dalang. Iya, gedé. Kenapa né, Dé? Né, adi adén awaké colékin ada jak timpal cainé. Oh, kéné to, Dé. Nak di Banyuning ada tradisiné colék-colékan adeng. Udesné, adén cainé macelep ka tengah purané sangkalanga colékina adeng. Oh, nak colék-colékan adeng né. Oh. Cang nak luar né, dadi milu? Dadi. Kejang dadi bareng? Men tiang dadi milu. Dadi. Wah, nah, jadi cai maang, cai. Oh, kuat penting. Kocak, kocak. Tong, cai masih berarti. Eh, payu né macolék-colékan adeng? Payu. Nah, mai ka jalan maplayan. Alih tiba-tiba bedangin. Surya Kong, Bria. Banyak banget sekarang yang datang. Tuh, tuh, tuh. Mai, mai, mai. Gelah Ketut. Tut, Ketut. Dadi dina busan Komang bedik gati. Jani Ketut aukud imbi dalemné. Bah, ngetingang ké awaké, Ketut né manusia langka. Apa keneh Ketut? Pinani perdianan sapen. Kéngkén keneh Ketut? Ketut, Ketut. Nah, mana cenah gede ngelingake, ngelingake, ngelingake. Yang kadang ngelingake. Ketut garing, langsing cara suling, jepes musim giling, emas lobo kambing. Nah, de guling, de maning, de Ketut ngising. Nah, jani ajaka macolek-colekan adeng. Sakonem pelalian, makene arulan. Macolek-colekan adeng, ngawit. Nah, jani ajaka maalih-alihan swarga ya neraka. Atmané muani, wala atmané luh. Mat, yén kalah, colékin adeng. Cai, colékin awaké adeng. Ané muani-muani. No. Demen nulungin. Tan rajin menabung. Masuk ke swargan. Yes. Ané luh-luh. Krenyet. Lebihan bungut. Masuk neraka. Ada. Kelempangina dan asih. Kenapa, Nyai? Men cai dadi apa? Tukang nyolékin adeng. Dong dayané. Setara awaké, nak papanakéné ngaé dolanané. Oh, éné pemadan jalur orang dalam. Wah, Nyai termasuk lawan Nyai, yo. Nyai colékin. Cai buin colékin awaké adeng. Dadi apa, Cai? Déwa Siwa. Sing ada Déwa Siwa nyolék-nyolékin adeng. Betul, buktiné Déwa Siwa belum. Krisna tuh. Taén nyai nepukin déwa. Boya cai orahang. Nah, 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 kubu, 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 kubu. Waduh. Nah, jadi awaké kal ngalih Sang Cokor Manik, ya Sang Suratma. Cén ya cocok dadi Sang Cokor Manik, ah. Nah, cai, cai dadi sebelah kita. Tengok. Mimiti. Cocok gati cai dadi Sang Cokor Manik. Seken té aké cocok dadi Sang Cokor Manik. Cocok. Awak gedé. Gober serem. Ih. Demen ngamah-ngamah atma. Men, Sang Suratma cén. Jani kalian. Ini cenik gati cai. Amoné gedé né. Bani cai nglawan. Kubu cai. Dija ja lakuna Sang Suratma. Kuang kantor pos én, hah? Ngéngkén Sang Suratma ke kantor pos. Ngirim surat. Nah, cai. Cai jadi Sang Suratma. Tugas cai né nyatet-nyatet. Men kéngkén carané nawang menang jak kalah. Macecimpedan. Nyén ya ané sing nyidang nyautin, colékin adeng. Cocok. Eh. Kondén kawan. Macecimpedan, ngawit. Jalan jani saling bani cecimpedan. Jalan jani saling bani cecimpedan. Apa ento celepang ke pesuang lengkong. Bah, cai, awak nu cenik petakoné bejorok ti. Sing jorok nawang. Men apa pesautné? Pikirkan secara logika, pikirkan secara logika. Eh, wak nyai bang petakon, nyai naké nyautin. Cocok. Wih, cicingé né bungut deh, Bang. Gamel-gamel bilang colékin adeng. Cokor Manik. Énggalin sautin. Nah, awaké nawang apa pesautné? Apa ento jelepang kekeh pesuang lengkong? Pesautné biu makukes. Men kéngkén, bener. Beli. Men apa pesautné? Anak ngalih tapuh cungul. Adi ada. Men jelepang kekeh pesuang lengkong. Ané muani-muani, bener. Ih. Adin Jogor Manik. Itu, Bu. Gor, gor. Si cewek sana kan kéné. Iya, iya, iya. Jogor Manik. Ih. Muani-muani ngalih sauté. Akéh nem sauté. Nah. Cicing ngobadis nenem, pesautné cicing cai. Adi kéto. Cicing ngobadis. Papat. Ngobadis. Dua. Nenem. Bah, cai adi Jogor Manik, cai, cai yang. Sorry, sorry, Nasgor. Ané muani, muani. Ané luh-luh kan. Colékin ada. KDRT cicing ené. Orahin cai ka Panwaslu. Ebéh, mangkéné, buah bayang bareng madolanan. Man, keneh nyainé kar pelalian apa? Tileh mat, mat, man. Kala nak sing ada atma pelalian cecimpedan. Adi tawang nyai sing ada atma pelalian cecimpedan. Kutain bangka nyai. Tepang maneh. Nah, jani atmané ané muani tetelu ngoyong di suargan. Atmané ané luh tetelu ngoyong di neraka. Nyak, nyak. Ngoyong. Apa, Bang? Eh, cai adi ngadi dah ka neraka. Apa yang ada di situ? Eh, korain né, yén di neraka ada soroh-soroh artis. Né celanané amuné to. Jegég. Seksi. Koruptor. Pesen séné. Mun yén di suargan. Yén di suargan, jero mangku. Ustad. Pendeta. Biksu. Tuh ajak nutur nani ceramah bakat. Ah, nani sing dadi kéto nak panutan to. Kuping awaké bebetak gati ngamah ceramah. Kar ka neraka kan baké. Aké, Bang. Eh, Atma Belor, apa pelecehannya ada bisa macelep ka neraka? Ngebut ngaba posuan, kecelakaan di jalan, masuk mobil ambulan, kesek-kesek ati ban, masuk sanggah kemulan. Ka neraka, Bang Cai. Oh, kalau apa, aku pada dari ngado, kan? Lu mau bunuh diri? Nah. Ayo, ayo. Nah, ini gini, aku ngat. Eh, Atma Belor, apa pelecehannya ada bisa macelep ka neraka? Buang sampah sembarangan, rumah kebanjiran, spiteng meleb-meleban, masuk kuburan. Ka neraka, Bang Cai, ngebetai deh. Ih. Hah? Ayo. Eh, Atma Kual, apa pé pelecehannya ada bisa macelep ka neraka? Ih. Menggalang dana bantuan korban kecelakaan dan kebanjiran. Men terus? Sing ngidang masuk swarga. Adi bisa? Korupsi dana bantuan jak didian. Nih, ka neraka, Bang Cai. Wah, saya ketawakin. Pak, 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 Pak. Iya, Mbok masuk suargan, Mbok. Eh, Atma Jegég, apa gaéné di Mercapada, Luh? Mabanten, maturan, DLLAJ. Apa tuh DLL? Dan lain-lain aja. Nah, ke suargan, Penyanyi. Yeay! Eh, Atma Langsing. Apa gaéné di Mercapada? Suud madaar, ngumbah piring lah. Ih, dueg Nyai, Luh. Masa Nyai ke suargan? Jelas dong. Luh, Luh, apa gaéné di Mercapada? Iyang, iyang, mara lekad mati. Ke suargan, Penyanyi. Oé, oé, oé. Nah, jani ajanga maplalian lan. Lah. Jani alih malu tongosé. Eh, apa kasaset-sasetan cai? Tingalin ké, awaké matetelu mesuat mané. Yéh! Nah, sawiréh atmané ané lah mateteluan mesu, anaké, Luh, menang. Héi! Héi! Naké muani-muani, colékin aja poloné. Ayo, ayo, ayo. Cai, cai ngéngkén. Ya Allah, aku pasrahkan diriku padamu, ya Allah, kepada penguasa langit dan bumi.